Ne ima ta na, ọna ekhara ọghe Ẹdo, ne ọ poem in Edo language. Ekhara na, ọre ekhara ne ọ ye ogolo na ro aro ya zẹ olekẹmwẹ. Ogolo na ro aro, ne ọ gu erhan zẹ ọse. Ọ zẹ okpowẹ vbe otọ vbe erhan ma ro odẹ. Ọ de vbe ugboghodo, ọ na bubu kpao. Ugbẹn vbe emwa hia ghi giẹ, irẹn na suẹn gha giẹ. Te ọ gha te dẹghe ne ọ na fu ozu nọ, ọ na iwinna ọkọ dudu ne ọ ke Obosa rre. Imẹ te ohan ghẹ ẹre vbe ẹmwẹ ọkpa ne ọ tae, ne I na ho gie ẹbẹkun vbe owa ọkpa nii. Ukpokpo ma mwẹ odẹ ne I gha la sẹ owa, ne I khian na dẹbunu ra ne I khian na wi odẹ. Ukpokpo gele kue, sokpan ọ ma khuẹnniẹn, ọ gele fian karo vbe gha tie kpaekpae. Kpaekpae ne ukpokpo tie, kpa vbe odẹ rre nọ, ne ẹvbo hia biẹ egbe ne a ro aro gberra. Ọna ekhara ne ọ guan kan ogolo na ro aro. Wa hia ru ẹse. Ọna ogha ẹmwẹ Ẹdo ne a tie Edo Language Online Class. Ẹdo na gbẹn ne a tie kevbe ne a zẹ, ọre ima ma emọ emwa. Ekhara na gha ye ruẹ ne u lahọ, wa gualọ eke ne ikpiabọ ne ogie ye vbe ototọ evba, ne uwa ya imobọ yan ikpiabọ ne ogie kevbe wẹ wa gha re ne ọ khian ọgbabọ ne ọ ye vẹ wa. Ẹ na gha ro okaro ne u ya bẹghe ekhara ghi ma vbenian, ra video ghi ma, lahọ, gualọ eke ne follow ye vbe odukhunmwu evba ne u ya imobọ ye follow. Wa hia ru ẹse. Iruẹmwi wa bun ne ọ de vbe odẹ nian vbe ogha na, wa hia ru ẹse. Ọ ma, ẹdẹkẹre.